kidney bemar ase. Tai bemar hua toh 2022 hospital te char bar joa toh expense bi bishi hoise, toka poisa nai, khotom hoi jaise. Ami bisara toh dhar kuri kuri bisari kene joa toh aji tak next time jabole poisa nai. Etu para manu khan para ami ke modot pachi dibo na nai, sabo na nai koi kene etu bhabona para tabet bemar hobo para etu rasta bisari ase. Hello and welcome back to my channel. Apni khan sob bhal ase koina bhabna kuri ase. Moi bi bhal ase, Isor la morom para. Aji apni khan sob thumbnail te sai kena aha nishina moi apni khan la osor te video ekta loi kena ahi ase. Psalms number 102 verse 2 te koa nishina, apni khan dukh thaka time te apni khan la face tu nalokabi koa la ami khan jani pai ase. Chintu ami khan la uncle ekta moikhan Wanching bosti te nohoi, tai toh alag bosti te ase, bishi dur ase, Tamlo bosti te ase. To tai moi la phone number bisari kena tai moi ke phone kuri kena tai laga bacha laga, tai la family la dukh tu moi ke sob share kuri dise. Etu opor te moi apni khan la osor te etu video ani di ase. Chintu etu bacha la naam tu David Konyak ase. Tai 2022 November para tai bimar hoi kena bishi diri thakise koise. Tahan hospital te treatment char bar jaise koise, aro bimar napai napai thaki na last te Zion Hospital te tahan ja piche te kidney filter olop bia ase ena koise koise. Aro enaka video te ena request kurile karne toh bishi guts lage, aro ekdam dukh pa ba upai nathaka ba public ekta ase, etu para he etu video tu ena tahan ena request kuri ase koina moi jani pai ase. To etu huna hisab te tu ekdam farmer ekta ase, aro taila bacha ena bimar hoi kena more than 2-3 lakhs tahan expenditure kurise koise, aro etu bi manu la hath para dhar kurina kurise koise. To tai khan moi la viewers khan, moi la subscribers khan la biswas opor te tahan next treatment jabole ase, etu karne tahan olop modot lagi ase koa para moi bi ai moi enaka ase koile toh moi video ekta banai dibo toh koina moi ena video bana la ase. Etu karne etu details video toh moi taila baba, taila ama tahan buhi kena tahan para tahan la bosti te video clip loi kena moi ke phota la ase. Etu video bhal para sai loibi, ena hoina apni khan etu details information toh etu janibo koina etu janai di ase. Ami Tamlo bosti manu ase. Ami laga naam Angkao ase. Ami public manu ase. Etu tu amar bacha dangor wala ase. David ase naam tu. Tai bemar hua tu 2022 November para start hoise. Bemar hua para 2022 November para start hoi kene hospital joa tu char bar jaise. Hoile bi aji tak bhal howa nai. Tai bemar tu kidney bemar ase, kidney filter bia ase koine protein jai ase koise, etu para hospital te char bar joa tu aji tak expense bi bishi hoise. To ami upai nai, toka poisa nai, khotom hoi jaise. Ami bisara tu dhar kuri kuri bisari kene joa tu aji tak jaise, expense bishi hoise. 2 lakh, 3 lakh man jaise. Aji tu aro next time jabole poisa nai, etu para manu khan para ami ke modot pachi dibo na nai, sabo na nai koi kene etu bhabona para tabet bemar hobo para etu rasta bisari ase. Tai David bemar tu gao eneka phuli kene matha para face para theng tak eneka phuli kene kidney bemar hoise, bia ase koi kene eneka dukh hua para hospital jai jai aha ase aji tak, etu upai nohoa etu janai di ase. To apni khan etu video sai kena apni khan bhal para jani ase, problems tu ki ase apni khan jani ase. Etu karne moi la viewers khan, moi la subscribers khan, moi request kuri ase, apni khan para tak apni khan la para saman apni khan modot kuribole try kuribi. Aro etu moi la tahan la bank account tu moi la screen te bi dikhai ase, aro moi description te bi hali dibo. Aro joldi etu bacha la life tu ami khan iman chutu bacha ase, young age te tahan likha puribo, ki ki education khan lobole la time te ena bimar hoina dikha tu bishi morom ekta ase. Etu karne ami khan sob milai kena etu bacha ke save kuribo de koina, bhal kuri dibo de koina etu janai di ase. Thank you so much.